Queen Toby Philip, the wife of Ooni of Ife, the ruler, the paramount ruler of Ile-Ife, Oba Enitan Ogunsi, have revealed some information about herself during an interview with the BBC Yoruba. During the interview, Queen Toby Philip Ogunsi said, "I came from a family of three, two boys and a girl, and I am a graduate of marine science from the University of Lagos. I am a fashion designer and painter, and I have participated in several beauty contests, winning eight out of nine." She further continued, "I was into fashion designing because of the passion I have for it, and while I was younger, I had difficulty explaining to tailor the type of design I wanted and for them to also get it exactly as I wanted it to be. And again, my mother family is into tailoring, so I developed an interest in sewing there before I venture completely into fashion designing and painting. I had worked for the government, but I had to later drop the work to focus on my passion. It was my friend who happened to be from a royal family who introduced me to him, and as God wanted it to be, we got married." My people o, na wow, this Toby, since when e be say e marry Ooni of Ife, e be like who win World Cup. Na so so interview na im she dey grant. Now she don grant interview to BBC Yoruba. Before, she bin grant give TVC, when e go talk say na somebody connect am to Ooni of Ife. Now e don begin dey talk now for this thing, for BBC. E don talk how e take contest for beauty pageant. Out of nine, e win eight. All those kind of thing. I don see wetin. So make I see how people react about this thing. Somebody say, "Thank God for your life and for his faithfulness in making you the wife of Ooni of Ife, irrespective of what people are saying, people say about being number whatever." Another person say, "You deserve to be first wife of someone, not sixth wife, as it's very disappointing." Another person say, "What is special in contesting for Miss World? For Miss what? I beg. Let us hear word. Queen Naomi fine pass you, be beautiful pass you, spiritually filled. In fact, she is 100% loaded more than you. I beg, shift, jare." Another person say, "Please take it easy on her o." That one na Naomi fans, na im come for Toby. Another person say, "Sure, you are an epitome of beauty. Yes, Queen Toby na very beautiful lady. Naomi is more beautiful than all of you. Kabiyesi will continue searching for beautiful one to replace her and settle his mind, but I don't think he can find one." Another person say, "She is a paragon of beauty. What could a man be looking for again with a woman like this in his closet? I really wonder o." Na wetin this person talk. Another person say, "And when you become a sixth wife, lo, what up with that?" Another person said, "There must be something between these two, between this paramount ruler and women. He can't marry all these beautiful ladies in Ile-Ife, not to talk of Yoruba land." Another person say, "And now I became a 10th wife." Somebody say, "But you didn't tell people, us, the number of men you have kerewa with before Ooni married you, because you know you can't be a virgin." Another person say, "And ended up being number what? Foolish lady." Another person say, "I am happy for you. Thank God for your life o." Another person say, with all of eight crown, you couldn't find your own first class husband, but sixth position somehow, biko. Another person say, Oba Adeyeye Enitan Ogunsi, Oni of Ife, Naomi is your number one wife, most beautiful and humble. Please, sir, recall her back. To err is human and to forgive is divine. Na another person talk so. Another person say, nonsense, yeah. Okay, I no fit read this one. All right, my people. So a lot of people don come react the way be say they feel about this one wey be say Tobi just dey grant interview up and down because of say she marry Oni of Ife as number wetin, which position she be sef? Okay, she's third, number third wife. So the whole thing just dey shake am for body. Whether e don tey wey be say he dey dream say he want to marry Oni of Ife. So now her dream don come to pass o, my people. Tobi now dey thank God for her life, and a lot of people dey say as Tobi fine reach, as e fine reach, e go dey enter this kind polygamy when e be say e wear cover shoe. All right, my people, wetin una think about this whole thing wey Tobi talk o? A lot of people say, ah, Tobi, you too fine for this kind position. You suppose to get man of your own, as in wey you no dey follow other women dey share. Na wetin dem dey talk. But Tobi knows, as so long as she's happy, happiness is the key. So long as say she's happy in the relationship, in the marriage, she no send o. Ah, Queen Tobi dey enjoy her life, dey do her thing, dey do her effigy. She no send o, my people. Yes. What una think about this whole thing wey be say Queen Tobi come out to come talk say, una don hear wetin she talk now. What una think about the whole thing? Una feel say Queen Tobi no suppose to marry Oni of Ife with all these plenty women wey dey in his life? Say Queen Tobi too fine for that kind of stuff. My people, everybody with him choice o, na her choice. Maybe na wetin she want be that. Una know say some people own na the fear of poverty is the beginning of wisdom. Anything wey be say go carry them comot for poverty, they go must do am. They no ready to say they wan go suffer. So e just that this one wey be say Oni of Ife don marry, dem full everywhere so, yeah. And e never see one end for the number when e be say e don marry o. The most important thing be say make dem know say, according to wetin people dey talk, people say make Kabiyesi take am easy o, make e know say sicknesses and diseases no know whether you be king or you no be king. All right, my people, how una see this matter? Wetin una think about this whole thing? Make una subscribe o to this channel if una never subscribe. Una have a nice day. Bye.